Pemirsa, evaluator kerjasama smelter PT Timah Tbk Eko Juniarto mengungkapkan aliran dana hingga lebih 4 triliun rupiah dari perusahaan negara tersebut ke PT Refinet Bangkatin atau RBT dan perusahaan membentuk CV yang terafiliasi. Evaluator kerjasama smelter PT Timah Tbk Eko Juniarto mengungkapkan aliran dana hingga lebih dari 4 triliun rupiah dari perusahaan negara tersebut ke PT Refinet Bangkatin atau RBT dan perusahaan berbentuk CV yang terafiliasi. Kasus dugaan korupsi yang melibatkan PT Timah Tbk, salah satu perusahaan BUMN terbesar di Indonesia, kini tengah menjadi sorotan publik setelah terungkapnya aliran dana yang signifikan ke PT Refinet Bangkatin. Eko Juniarto, evaluator kerjasama smelter PT Timah Tbk, memberikan kesaksian di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat mengenai proses kerjasama dan transaksi yang melibatkan perusahaan tersebut. PT Timah Tbk sebagai perusahaan yang mengelola tambang timah di Indonesia menjalin kontrak kerjasama dengan beberapa perusahaan swasta untuk memaksimalkan pengelolaan biji timah. Salah satu perusahaan tersebut adalah PT RBT yang dipimpin oleh Harvey Muiz, suami dari artis terkenal Sandra Dewi. Kontrak ini termasuk dalam kategori sewa smelter, di mana PT Timah Tbk memberikan akses kepada PT RBT untuk memanfaatkan fasilitas pengelolaan biji timah. Dalam kesaksiannya, Eko Juniarto mengungkapkan bahwa lebih dari 4 triliun rupiah telah dialirkan dari PT Timah Tbk ke PT RBT dan sejumlah perusahaan berbentuk CV yang terafiliasi. Aliran dana ini mencakup pembayaran untuk biaya smelter serta pembelian biji timah dari 3 CV yang berfungsi sebagai perusahaan cangkang, yaitu CV Bangka Karya Mandiri, CV Balitung Makmur Kesejahteraan, CV Semarjaya Perkasa. Ketiga CV ini digunakan oleh PT RBT untuk membeli biji timah dari para penampang yang beroperasi di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Tbk. Hal ini menimbulkan pertanyaan mengenai legalitas dan transparansi dalam pengelolaan dana serta apakah ada penyimpangan dalam praktik bisnis yang dilakukan. Dari Jakarta, Tim Liputan BITV melaporkan.